Abo khe chung le ro ma phai phi. Abo ni ortho no chini bangso pal takhu G B Harbad no buskang wo short khe sa khnari nai, tamo no somoi ri ha. Jang taoh sa phai sini di. Tokre emne se hing phai si line ya mani, jang kho bai bro khe ye. Line pho nai ya ekdom. Kaukma khnanai nang tong baoh ye. Je ajang yakgu chaohnai rao pho kluh kluh phailai di ro je chung thumbai suro thumlai na. Je ajang tongnai pho par jang phailai di. Chole nai, chole nai, chole nai. Tripura sorkar jono daima khe nai. Ma khe nai, ma khe nai. Ek andolon chole nai. Chole nai, chole nai. Ek andolon chole nai. Chole nai, chole nai. Ek andolon chole nai. Chole nai, chole nai. Bo uklo tongnai rao. Lama rao khe lama, lama. So central government should also be considered in this point. It is better next meeting, you people also raise this question in our JHC meeting. I think July first week, to call one meeting, our revenue department plus I working with. Yeah, then you people raise the issue, the 1.55 lakh is not sufficient, it is maybe. However, in my side, I, service side, I also provide this. Yeah, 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 yeah. You also make a comment. Next, number 10. Number 10 is the proposal. Just I will prepare this. Tomorrow is not possible. Tomorrow on meeting, I will identify the land and on 5 July, 5 July, I can, with you people, visit the site. Where? Where? First week of 5 July, first. Tomorrow is our meeting. Tomorrow and 1 minute chate tension thang. 1 minute kate tension thang khe khe ma khe abo khe khe thok ya na khe. Ya go the phala na na. Bahut thoi wala. Te pha, te pha, te pha.